Korpi tipi lo ma? Oh, jo, non dak piso riso kachethondam kebarpo, dak henlo ahempi arong lo, don atum. Pi arong mi jenghui? Ha? Borsing Tisso arong pen non ho Bokolia. Bokolia arong ta tengni arli lo niki. Hidi lang ave, hidi lang ave kedam pen tipo jo don atum piso riso kachethondam. Jengtoi jengni. Non kedampo pu akambura lo tang ho, dak arong akambura lo. Lasi non itum ebarpo don atum. Oh, Tisso arong asor akambura lo tang ho. Lasi kachethapo jo non gari jo lapu ke okorjang atum lo de don atum jo. Ade mi soso li. Pu ke risomar lo. Pu ke pilo bongkrok. Bongkrok kepon lo. Lasi damnang bo don atum ante ho. Dah. Dah pudumi. Oh, chetha mo pudumi. Piso riso kedun lo jo netum ke. Pini ke Bokolia. Hidi lang ave bo. Hidi lang ave. Bokolia hidi lang ave. Nang langdun ik bom moi hadak ta. Kechepadam ta nangpaklang pon ikpo. Cholo. Oh, chethap lo de don atum ho. Chedam lo. Hidi lang ave nangle-et lo jo don atum isi hem. Non tu kachehu loklok lo jo. Dak piso riso nangchethon pe ri kepiji aphan atilup tilup lo jo don atum. Jo pu ke Binita, Binita thu ke kachelon. Ba, oi nangchelonpik he pini ke. Chelonpik. Ai jangpi do sini pikpik ulan ulan. Aje tame o jangpi lover lahen lo. Ai jangpi lover do ulo lasi di. Tan ong te nang ke korjang ateng lang. Oi nang le dam te. Rinti lo jo don atum. Rinti hem nangle-et lo jo sak jo rinti lo. Nangtum e Diphu asor bo. Itum bang rap, itum bang rapet atum di. Kue korjang. Pini kebarpo, dak, dak pen dampo. Kedampo ma korjang to? Kedampo pala ni. Ma kejui lang na? Kedampo. Oh, netum ta nangtum le dam te kedam nangkok kehon te. Oh. Lapu ke la Pirbi aphu amen lo jo pi kevan lo. Pini pekok jo kevanpi. Kengnek hinghang lo jo lasi. So-arlo kedo ta eneng oi nangne pulo di jo. Latum si hor vanji, pe ri nangvanpi, pe nangcheronpi, don atum, lasi so-arlo do ta nangne oi ri, so-arlo osomar ke-ong ke, hor kevan abang ta dopo pe nangvan do. Oh, to alu natse pathe. Emo, thedun dingdun ra dam asaring thu te, ati ko aphan rang, ati ari nangchethon po, kaparang, kaura kapat ta an, ya, lun kilun aladung ladung, nang thedung dung, jon arje bang dung, dung, dung. Jo lake jo, ape ari kevanpi abang, hor nangvanpi abang, ako ve bi ke jo latum ta kelong lo, don atum. Jo. Riso riso nangchepachon adhut. Nangneng harong olo ma. Jo. Jo, langmepik lo jo. Inghon tu langselet ri. So-arlo aphan langselet ri. Jo, puta. Pe kelang lo jo. Ani kevanpi ape lo jo, don atum. Ani harong lo lata. Di. Tok lo jo. Pini pen ke free lo keng ke. Pe ri piso riso nangchethon lap lo jo. Pu ke kopi lo oi. Anengso. Anengso aphan lo. Nangneng harong ma harong re ma ho. Neng harong pik lo ta jo don atum. Jo, kita lo jo, kelong lo. Langmepik jo, ape ta ador sodak duk de, don atum, ador so sai de. Ador kom kali. Puta dolang ho, don atum. Hong na dolang, non eron dampo. Olo lo ni. Angli ning keme pen tum hal. Toi lapen. Oho. Nangkepi lapen. Nelitum hang pidun mo vedet tame nelitum arnam. Nang hirjume nang pidun ni. Ahirjume pidun lo. Laboi aphan ya. Chelon thupik. Chelon thu hote na. Nangchor chiri melo ba. Aragi. Army nang nak di. Kalang. Velongdi harlongdi aron ingthungsi, pini ne adam phu nangke adam phu. Dak asor saide ma nangtum ke? Lake apo amen lo don atum. Apo amen aphan choi kechevan pilo, aneng kachingsam pen piso riso nangkachethonsi. Lasi pini ke video ta kangtonlo. Mo next video le chetong thulonang ilitum. Lasi subscribe pipe lang atum dolang pote subscribe, like, comment and share. Lasi dome thakme, kardom de don atum.